Koskoca bir bahçede harikulade çiçekler içinde bir papatya. Ve papatya aşık olmuş, yanmış, tutuşmuş aksakallı bahçıvana. Bir ümit bekliyormuş. Yüzlerce çiçeğin arasından onunla, sadece onunla saatlerce ilgilensin. Buz gibi suyunu sadece ona döksün istiyormuş. Sadece ona değsin makası, sadece ona gülsün dudakları. Kıskanıyormuş bahçıvanı. Kırmızı güllerden, sarı lalelerden, mor menekşelerden, zambaklardan. Papatya sadece bahçıvan için açıyormuş bembeyaz yapraklarını. Bir gün aşkı öyle büyümüş ki papatya yapraklarını taşıyamaz olmuş. Eğilivermiş boynu. Toprağa bakıyormuş artık. Bahçıvanın sadece sesini duyuyormuş. Ayaklarını görüyormuş. Buna da şükür diyormuş. Yetiyormuş ona bahçıvanın varlığını hissetmek. Zaman akıp gidiyormuş. Papatya bahçıvanın yüzünü görmeyeli çok olmuş. Ne var ki sanki boynumu kaldırsa bir kerecik daha görsem yüzünü diyormuş. Ve işte bir gün bahçıvan papatya'ya doğru yaklaşmış, incelik bedenini ellerinin arasına almış, elindeki sopayı köklerinin yanına toprağa sokmuş, bir iple papatya'nın gövdesini bağlayıvermiş sopaya. Papatya o anda çok sevmiş bahçıvanı, hala göremiyormuş onu ama bedeni kurtulmuş. Uzun bir müddet sonra bahçıvan uğramaz olmuş bahçeye. Gelen giden yokmuş. Kahrından ölecekmiş papatya. Ama işte bir sabah hortumdan akan suyun sesiyle uyanmış. Derin bir oh çekmiş. Çılgıncasına sevdiği bahçıvan geri gelmiş. Birden kendisine doğru gelen iki ayak görmüş. Bu onun delicesine sevdiği bahçıvan değilmiş. Başka biriymiş. Adamın elinde bir makas varmış. Papatyanın kafasını kaldırmış yukarıya doğru. Ne güzel açmışsın sen öyle demiş. Bu gencecik yakışıklı bir delikanlıymış. Gözleri gök mavisi, saçları güneş sarısıymış ama gövden seni taşımıyor demiş. Elindeki makası papatyanın boynuna doğru uzatmış ve bir hamlede başını gövdesinden ayırmış. Sevgi emek istermiş. Yere düştüğünde son bir kez düşünmüş sevdiğini. Teşekkür etmiş ona içinden. Son yaprağı da kuruduğunda biliyormuş artık. Gerçek sevginin söylemeden, yaşamadan ve asla kavuşmadan var olabileceğini. Papatya.